Naatungaani sila seqinnarissorsuunngikkaluarluni kisianni assut kialaarluni nerumitseq upernaarpalaartorujussuusoq illoqarfipput angalaassallugu. Aqqaluaraq maani Qaqortumi borgmesterip nikerfeqatigivara isiginnaarlugulu suminngaanniit aallartinnissarput aamma isumaqatigiissutiginialaarlugu. Tassa maannakkut nakkartarfiup qaavaniippugut. Tassanngaanniillu tassa illoqarfik tamarmi tamangajammi takuneqarsinnaavoq. Taamaallaat illoqarfittaaq inuttorujussuaq aamma taanna takusinnaanngilarput. Kisianni tassa Qaqortoq, Qaqortutoqaq tamarmi umiarsualuillu ersippoq maanngaanniit. Alianaalluinnarluni qatsungallunilu. Illoqarfik sunaluunniit pilersaaruteqartariaqarpoq. Qanoq ililluni alliartussalluni. Illoqarfik uninngaannarsinnaanngimmat. Eqqarsaatersuutigaarput siullermik ukiorpanni eqqarsaatersuutigisimavarput avunga akunnaatunga alliartussasugut. Aamma tamanna taamaatinneqanngilaq. Kisianni pilersaaruteqarpugut aamma allanik maannakkut pissutsit allanngortarnerni najoqqutaralugit aamma pilersaarutit allanngortarmata. Tassa nipinngaap eqqaatigut qummut tunuatigut soorartarfiup ungataatigut aamma tassuuna alliartornissaa aamma kingullermik kommunalbestyrelsip ataatsimiikkama aalajangiuppaa. Taavalu aamma aalajangiisuusorujussuuvoq Qaqortumut mittarfittarumaarnersugut. Mittarfissap taanna inissinnissaa illoqarfiup ineriartornissaanut aamma aqqutaasussaammat. Taassuma tungaanut pinngitsoorani aqqusineqartussaavoq takingaatsiartorujussuarmik. Taannalu atortariaqarpoq. Tassalu taamaammat illoqarfiup alliartornissaa takorloorpara mittarfittaassaguttalu avani Tasersuup ungataani arlaanni pisussaammat. Taavunga illoqarfiup ukiuni aggersuni, ukiuni 2000-ikkunni ineriartornissaa taamatut takorloorpara. Qaqortumi inunngorsimasutut peroriartorsimasutullu Qaqortumi angallatissavatsigut isiginnaartilluta. Aaninnguaninngaanniit ammut oqaluffitoqarput, Annaassittoq oqaluffia isiginnaarparput. Oqaluffimmi isiginnitsinni aaninnguani issiavugut tassa aaninnguit, Qaqqaaq ilaa aaninnguani atii. Sooruna aaninnguani taaguuteqalersimava? Tassa pissutigalugu qaqqannguaq taanna, qaqqannguit kujaleriit taakku. Qaqqaq ujara aqitsuugami aattutut pissuseqarluni. Taamaammat aaninnguanik ateqarpoq. Oqaluffipput una taanna imaannaanngitsumik oqaluttuassarpalik. Ja, tassa taanna aamma siullermik malugeqqaagassaavoq. Qaqortoq 1775-imi niuertoqarfinngormat. Aatsaat ukiut 50 qaangiutillartullu tassa 60-inngulivissut oqaluffik manna pinngorsimavoq. Rune Falk Rønne, Lyngbymi, Kongens Lyngbymi palasiusimasoq. Taanna aalajangersimavoq katersuiniarumalluni. Tassalu taakkua peqatigiit katersuiniarneratigut aningaasarpassuit taamanikkut katersorneqarsimammata oqaluffissaq manna tunngavilerneqarsinnaanngorsimavoq. Tassalu attartorsimavaat umiarsuaq Fortunamik atilik. Ajoraluartumik taanna 1828 aallarami. Apriilimigooq. Taava sikorsuarnik sapersissimanerlutik aasiit Paamiut tungaanut ingersimapput, Paamiullu eqqaani ikkarlissimalluni. Taavalu tassa ikkarlikkamik inuttaasa sapinngisaminnik annaaniarsimavaat oqaluffissaq manna nunaliaasorlugu assigiinngitsutigut umiarsuaq kivitinnagu. Taamaalillutik annaakkamikku umiarsuaraq Hvidfisken atorlugu assartuisimapput arlaleriarlutik soorunami. Taamaalillutik tamarmik ajunngitsumik Qaqortumut pissusimallugu oqaluffissaq manna. Eqqaasitsissaq imaluunniit annanniut redningskranse Hans Segetoftsip umiarsuup umiiartup 1959-imi. Tassanngaanniit nassaatuavoq taanna Islandimut tipisimasoq. Tassalu Hans Segetoftip maangaqqaarpiarami tikeqqaagaa tassa Qaqortoq. Aammalu Kalaallit Nunaat qimaleramiuk qimataa kingulleq tassa Qaqortoq. Taamaammat pissusissamisoorsimavoq. Taanna maanna nivinngarneqassalluni. Taava oqaluffiup saniatungaani qulaatungaani aamma kartoffiliisivik. Alutornartorujussuarmik aamma taanna. eqqarnassinngilara. Tassa taanna 1950-ikkut aallartilaarnerani sanaavoq. Siullermik qisuinnaavoq iluatungaa kingusinnerusukkut suli oqorsaqqinniarlugu. Ja, taamaattumik qallersimavaa issunut ujaqqanillu. Tassa kartoffelit taamani ukiakka tikikkaangamik aatsaat tulliit upernaaq tikeqqittarami. Taamaalilluni pinngitsooratik atasussaagamik ukiup affaani qaammatini tallimani. Taamaammat taamaalillugu iluarsarsimavaat. Tassalu ukiuni kingullerni aamma atornerukkami immaqa nakkaakkaluttuinnartut isikkoqarpoq. Taava kisianni illoqarfimmi aamma alutornaqutinik ilaavoq, neriuppugut piviussanngitsoq. Aammalu arlaatigut iluarsaakkumaartut tamakkermai. Taava aamma taassuma ataatungaaniippoq ujaraanarmik qarmagaartartoq qerititsivik. Ja, siornatigut qerititsiviunngikkaluarpoq. Tassa toqoraavik, savanik toqoraavik. Saamiata tungaatigut majuartarfiusut takusinnaavatit Kuumut atasut. Tassa savat majuakkaasarfiit ilaatigut ulinngatillugu. Aamma allaminngaanniit aamma aggiasarput. Tassani toqorarneqartarput savarparujussuit. Isikkua taamaalluinnangajappoq. Allaanerusumik pissuseqaraluarpoq silaannarissarfiit allallu igalaavilu kusanartut. Maannakkut cementerneqarsimapput qerititsivinngormat. Savaateqarfik Narsami nuunneqarmat 40-kkut naalerneranni, 50-ikkut aallartinneranni. Taava taamaalilluni toqoraavitut atorunnaarpoq. Tassa taanna ujaqqanik kusanartorujussuarnik aamma aggukkali sanaavoq. Taanna ujaqqanik agguisartup Stenhuggerip Bornholmiup Carl Andersenip sanaaraa, kisianni arkitekt Boysen Møllerip titartagaralugu. Taanna Carl Andersen imaannaanngitsuuvoq, Kalaallit Nunaanni aamma ujaqqanik illulianik assigiinngitsunik sanasarpoq. Ilaatigut Uummannamut oqaluffik sanaarisimavaa. Taavalu ikaartarfipput kanna alleq. Tassa maannakkut politiit allaffiata eqqaaniittoq. Taassuma ujarattai aamma taassuma suliaqai Qaqortormiut ujaqqerisut ikiortigalugit. Tassalu aamma toqoraaviup sananerani Qaqortormiut ujaqqerisut assigiinngitsut sanavai. Meeraallu ilitsoqqussaraagut maani ujaqqerisoqartut arlalinnik. Hans Tersukkut, Juunannguakkulukkut, allallu taasassarpaaluugaluarput. Ujaqqerisuit qussartut, qussartut taasarpagut aamma. Taava isigisarput aamma massakkut allaffikuluartugarput, massakkut katersugaassavinngorpoq. Aamma. Ja, tassa taanna. Aamma 1804 sanaavoq niuertut illorsuatut, ilaa qaliani niuertarfittut, taavalu allaffittut aamma atorneqarsimalluni. Aamma qulerpiaa aamma parnaarussivittut aamma atullatsiarneqartarsimasoq paasivarput. Illorsuaq taanna aamma katersuuffiusarpoq avataaninngaanniit aggersunut niuertukkut meeraagallarat aamma qallunaani nerersuartitsissagaangamik tikittunillu allanik tassani qaaqqussaqaat, kisianni ilaa ilamininnguaq taamani niuertoqarfiup Hannilip allaffigaa. Taava una illunnguaq aappaluttoq aamma isigisinnaasarput tassa iffiarfikoq aamma allarparujussuarnik atortuunikuusimavoq. Ilaanni oqartariaqarpugut tassa taanna Qaqortumi demokratiip illua. Paarsisutoqqat illueqqaarnikuuaat. Tassa paarsisutoqqat 1860, 61-ikkunni aallartipput. Kisianni misiligutaasumik Qaqortumi aallartissimagamik ukiumut sioqqutsillutik. Taava tassani ataatsimiittaleqqaarsimapput. Kisianni kingornatigut illunnguaq taanna assigiinngitsorpaalunnik aamma atorneqartarsimavoq. Ilaatigut iffiorfiulluni, atuarfiulluni aamma sannuit atullatsiarneqarnikuuvoq. Maannakkullu assigiinngitsugalunnut ilaatigut niuertarfiit atorneqartarpoq. Hjemmestyre eqqunneqarmat 1979-imi tassa kommuninut aammalu Landstingimut ataatsikkut qineriartarallarmat ataatsimeeqqaarnerput tassani aallartissimavoq, pisimavoq. Taava taassuma aamma kianiippoq massakkut ilaaniartarfik. Taassuma saqqaani aamma tassa orpinnik naatitsisimagussi. Ja, tassa taanna niuertussap illuanut taaneqartarpoq. 1800-kkut naalernerani aamma illuliaasimasoq, naajartulerneranni. Sanianilu Illunnguaq kusanavikkaluaq aamma sannavikumik napparsivimmillu atilik. Napparsivittut aammalu sannavittoq atugaasimasoq. Orpinnik ikkussuisimavugut uani niuertussap illorsuata eqqaani. Tamanna naggorikkami aamma piukkunnarluinnarluni naatitsinissamut. Aamma tassa Qaqortup nuannequtaasa ilaat Vatikanbakke. Sooruna taama atserneqarsimasoq aamma? Tassa una aqqusineq maannakkut isigisarput Vatikanbakkemik ateqarpoq. Pissutigalugu innga illorsuaq maannakkut niuertup illorsuanik taasartagarput Vatikanimik ateqarami. Tassa siornatigut taanna niuertussap illorinikuuaa. Taavalu immaqa taanna niuertussaq ukiutoqarsiorlutik 40-ersimannguatsiarami. Taava naammassivillutik nuannasimagamik. Taava nuannaaruttorlutik aamma nakullualaaleriaramik oqarsimagamik: Jeg er fuld som en pave. Tassa paavitut nakeqqatigilerpunga. Tassa tamaninngaanniit illorsuaq taanna Vatikanimik ateqalerpoq, paavip illorsua imaluunniit najugaqarfia atsiullugu. Taava taanna aamma kingornatigut qitornartaramik. Qitornannguit taakku Qaqortormiunaat allamik taanna ajorsimavaat kardinalit, tassa palasissaarsuit. Tassa tunngavia. Qaqortoq silagiinnartaraluarami kisianni massakkut sialissiorpugut. Tassa sialissiorpugut, pisariaqartilivikkatsigu kissaatigilillarlugulu tassa makku naaniartussaagamik takusinnaasavassi taatut aamma qorsunngornialersut. Sialoqanngippat qorsunngornavianngillat, aamma naatitagut maani naanavianngillat. Tassa imaappoq Qaqortup sialuk pisariaqartippaa. Utoqqaat illoqarpugut nutaarujussuarmik. Taassumalu nuanniippoq aamma børnehave 40-liinnikuuvoq, 40-lereerpoq. Aap. Børnehave. 1954-imiunnguatsiarpoq. 56. Taava 56-imi atoqqaartippoq. Taamanikkullu tassa atuulluaqaluni manna tikillugu suli atuuppoq. Utoqqaat illuat nutaaq tassa aamma quleriisaq qanoq oqassuunga immikkoortut marluupput. Aap, pingajussaat aamma sananeqartussaavoq. Tassa taanna immaqa taakkunannga maannakkut atuutuninngaanniit minnerulaartussaavoq. Kisianni katersuuttarfiunerussalluni aamma utoqqarnut illoqarfimminngaanneersunut. Gertrud Rask oqaluffia. Taanna aasaq manna ukiuni 25-isussaavoq. Tassa Hans Egedeugaluup nulia, apustilip nulia. Gertrud Rask atsiullugu taanna taama atserneqarsimavoq. Ujaqqallu Gertrud Raskip nunngorfianinngaanneersut, Norgeminngaanneersut, taassuma iluaniippoq ujarannguit eqqaassutissaassasut Gertrud Raskimut. Nunatsinni immaqa pigineqartutuaq. Qorlortumik taagiuteqartoq qanga aamma massakkut tissaluttumik taagilerneqarsimasoq. Aap, tassa taanna qorlortoq, tissaluttoq. Eqqaassutissatupajaaq aamma sanaavoq. Pavia Høegh sanasimavaa. Unalu qisuttaa qeqqaniittoq. Avani talersuarmi allagarsuit eqqaanni qeqertannguami illuaraqarsimavoq Anders Olsen eqqaassutissaanik illoqarfiit tunngavilisuata. Tassa nuannaariartarfik qanga. Aasaanerani umiaasaaqqamik ernittagaq. Ukiuulerani sikukkut. Taassuma qisuttaasa ilaat iluaqutigalugit. Una qorlortortaa imaluunniit qeqqaniit illuaraasartaa sanaajuvoq. Taavalu una Ialiku Sandstenimik taasartagaa ujarak. Avataata taanna puilisuusartaa, tasinngortaasartaa sanaavoq. Tassanilu allassimappat angutit Kalaallit Nunaannut sunniuteqarsimasut, immaqa tamanna kalaaliunngikkaluarlutik amerlanerit. Kisianni Kalaallit Nunaat ineriartornerani sunniuteqarsimasut. Tassani allagartaagaluarput. Ajoraluartumik kisianni aamma kanngussat allannerit piiarneqartaramik atasinnaarpiarneq ajorput. Taava isigisavut ukua illoqarsuit, sungaarput pingasut aamma. Una qorsumik qalialik tassa atuarfitoqannguarput. Aap, tassa taanna 1908-imi sananeqarsimavoq. Meeqqallu atuarfiit atorneqarsimalluni. Maannakkut bibliotekiuvoq. Tassalu assorujussuaq kusanarpoq. Kisianni ukiut ingerlaneranni aamma allatulli allanngortinneqartarsimalluni isikkua. Kisianni pissusivimmigut taanna taamaalluarsimavoq. Qalia aamma inigineqartarsimavoq ilinniartitsisuni nikerartunik. Taava aamma maannakkut TAMAVIMmi bibliotekitut, centralbibliotekitut. Taavalu naatsiivia meeraanitsinni uagut tassa kartoffelinnik raparpaanik assigiinngitsunik naatitsivigineqartarpoq massakkut. Qujanavissumik aamma naatsiivilitsileqatigiit aamma suliareqqilersimavaat naatitsiviginiarlugu. Aap, tassa taanna maannakkut aamma siorna orpinnik ikkussuiffigineqarpoq. Assut pissangagaarput qanoq naalluartigiumaarnersut. Kisianni issorikkami aamma qularnanngilaq assigiinngitsunik naasorpassuarnik tamanna naaffigineqarumaartoq. Una qeqqaniittoq illorsuaq tassa efterskole forstanderip, efterskolep pisortaata illorisimasaa maannakkut allatut atorneqarpoq, aamma angerlarsimaffittut atorneqarpoq. Maasan aana takusinnaavarput illorsuaq qasertoq. Tassa Kujataani ilinniarnartuunngorniarfik. Kusanarluinnartumik eqqumiigalaartumik sanaavoq. Kisianni iserlugu assorujussuaq iserfigiuminartoq, aammalu atuuffissaminut atuulluartoq. Illoqarfipput atuarfeqarfigigami annertuumik. Aamma niuernermik ilinniarfeqarpugut. Napparsimavittoqaq nutaamik ilallugu niuernermik ilinniarfittut atortoq. Aap, napparsimavittoq taanna aamma oqaluttuassartalerujussuuvoq siullermik qulleq taanna. TAMAVIMmi maannakkut niuernermik ilinniarfittut atorpoq. Nutaamik moderniusumik qaqqatigut ilallugu. Taava aamma nutarterlugu makku ilaat. Qulleq tassa 1880-ikkunni sanaavoq. Taavalu sinneri aamma ukiut ingerlaneranni, 1900 ingerlaneranni ilassutaasarlutik. Isorlerpaaq quginalaartuuvoq pukkitsortaa. Tassa Inussumminngaanniit, Viinassuminngaanniit pisuuvoq illu taanna Italiamiut 1930-ikkunni aamma tasamani susimanerput. Taakku immaqa Hitlerik Mussolinik sorsussamaalernerlutik silassamik misissuisimaneramik anguterpaaluit tasamani najugaqarsimapput. Qimammassullu taanna illu ingitserlugu napparsimavimmi ilassutigineqarsimavoq. Una imaattoq Barbel Antiinersuaq. Taassuma eqqaani niviugannguanik ateqarpoq. Taavalu qullariartoraani Inussukasik. Taavalu portunerpaartaa Iserannguanik taaneqartarluni. Iserannguit. Iserannguit. Tassa taanna maannakkut radioqaqqaani taalluaannartarparput. Radioqarfiit Kalaallit Nunaanni siullersaat ilaat. Tappavaniimmat. Tassa radioqarfik massakkut taanna atorunnaarnikuuvoq. Atulaarpoq suli. Kisianni maannakkut allanngorterpoq. Katersugaasivik aamma atussagatsigu. Tassa Kalaallit Nunaanni ineriartorsimaneq, Telep ineriartorsimaneq, attaveqaatit ineriartorsimaneranni katersugaasivinngortilerparput maannakkut. Piareersartorujussuuvoq. Siornatigut aamma børnehjemmiisimasoq massakkut Ivaqqamik taaguutilik tassa innarluutillit inaat. Taanna assut aamma pitsaavoq, taamaattumik Kalaallit Nunaanni maani pilersitsisoqarsimammat. Meerannguit inuusuttuaqqallu innarluutillit siornatigut allatut immikkut ikiorneqaratik pisut maannakkut periarfissinneqarsimapput ajunngitsumik paarineqarlutik. Arlaatigut aamma sungiusartinniarneqartarlutik. Taassuma angerlarsimaffiup toqqissimanertut saniatigut aamma immikkut atuarfeqarput. Taanna tungujortuaqqamik taaneqartarpoq. Folkeskole eqqaaniippoq, meeqqat allat atuarfiat tikillugu. Aamma taakkani atuartinneqartarlutik immikkut. Isumaqarpunga assut Kalaallit Nunaat ajunngitsumik alloriartoq. Aamma taamatut innarluutillit puigornagit iluamik paasilluarlugit qanoq iliuuseqarniarsimammata. Aamma katersortarfeqartugut, katersortarfinni massakkut ingerlasuusunut pisoqaanerpaamik. Katersortarfipput aamma oqaluttuaavoq immikkut ittoq. Tassa katersortarfeqanngikkallarmat amerlanerpaat Kalaallit Nunaanni illoqarfiit. Maani eqeersimaarneq aallartikkiartortoq najoqqutaralugu. Taava inuit katersuinialersimapput Pavia Høegh sanasuunersuaq. Taanna pisortanit ilaalluni. Taassumalu aamma tassa taanna katersortarfik sanasimavaa. Sanaanermigut, illuliaanermigut assorujussuaq illu kusanartuuvoq. Silataatigut isikkumigut kisianni pingaartumik iluatungaani, avatangiisit iluatungaani pissusissamigut assorujussuaq kusanarpoq. Angerlarsimaffeqarpoq. Angerlarsimaffittut atuuttoq illu eqqissisitaq. Kaalannguup illuani. Tassa taanna Olep illuanut taaneqartarpoq. Oleeqqap 1920 missaani illuliarisimasaa ataataata. Taava tassa taanna aamma eqqissitassani ilaavoq, eqqissitaareersimanngikkuni. Tamakkua nammineerlutik illuliat aamma eqqissinneqarsinnaapput. Isumaqarpunga tamanna aamma atortariaqartoq. Soorlu aamma una takusinnaasarput illup aappaluttoq qeqqani. Ujuukkuluup illuat. Ujuukkuluup illuliarisimavaat 1920 missaanni. Taava manna tikillugu allamik aamma inuuneqarluni maannakkut illorineqarluni paarilluarneqaqalunilu. Joo, illoqarfimmi assut kusanaataalluni. Taava aamma illoqarfitta ilaanni illoqarfittaamik taaguuteqarpoq. Tassaniipporlu aamma Sulisartut Højskoliat. Aap, tassa Sulisartut Højskoliat qinnguatungaani Saqqarsuup ataani ippoq. Illorsuaq kusanarluni takujuminarlunilu. Assullu inunnut assigiinngitsunik katersuuffiusarluni, assigiinngitsunut katersuuffiusarluni. Inupparujussuit sinerissami tamarminngaanneersut, Danmarkimeersut nunanut avannarlunninngaanneersullu aamma ornigartarpaat ukiut kaajallallugu. Taamaammat illoqarfimmut taanna illorsuaq imaannaanngitsuuvoq. Ukiorparujussuarmik oqallisaareerluni piviusunngortoq aajuna sanallualivereersimavoq. Tassa ikuallaasarfissaq ukiuni kingullerni arlalipparujussuarni eqqaavissuaq naalliutigisarsimavarput assut pingaartumik aasaanerani ikornusarsorneqartarluta pujorsuanik. Taamaattumik qanoq iliuuseqarniarsimavugut suut tamaat atorlugit. Ikuallaasarfissamillu noqqaasimanerput Namminersornerullutik Oqartussani paasineqarluarsimammat aveqatigiiffigalugu taamaalilluta pissarsiarisimavarput una illorsuaq aasap naajartulernerani atulersussaq. Aammalu assut nuannaarutigaarput Qallunaat Nunaanni avatangiisinut ministereqarfiup malittaralluarsimammatigut. Taamaalilluta aamma 4 millioner kroninik tapiiffigisimalluta. Qujanarujussuaq angaleqatigisinnaasimagatsigit. Ja, uanga aamma assut nuannarivara taamatut illoqarfimmi angalaalaarneq. Tamattami illoqarfipput nuannariqaarput. Pingaartumillu aamma maannakkut upernartorsuanngormat, aasartorsuanngormat qanoq aneertartigissaagut, tamassi aasarsorlorniarisi.